Haluu tamassi, Miakorpaaq Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut piareersaqatigissavarsinga, tassa imaappoq pikerujussuugut tamatta. Eqqissiivillunga imatut nassuiaavallaarnanga pikerujussuugaanga taavalu immaqa peqannginninni susoqarsimaneranik oqaluttualaannguarlunga. Introtaa aallaqqaasiutaa sivikikkaluaqisoq aallartiinnariarutta. Eqqarsarpunga uuminnga ColourPopiminngaanneersumik No Filter Concealer atorniarlugu, eye primeritut taanna atussavara. Iluamik suli una misilittanngilara concealeri. Kisianni ilaasa iluarisorujussuuaat ilaasalu naammaannaralugu. Ulloq naallugu suli misilittanngilara. Neriuppunga uiga tusaasinnaassanngikkussi. Imaattoruna spilleraa Fortnite. Ilissi aamma ueriffigivisiuk Fortnite spilleq? Uima ueriffigiveqqagamiuk aammalumi uanga. Isiginnaarlugit nuannertarnermut pissanganarnermut. Uima illortaakkuit taavalu uanga illooqqakka spilleqatigiillattaasaramikkit. Nuanniivipput malinnaaffigalugit pissanganaraangamik. ColourPopiminngaanneersoq una E13 atorpara concealeri maanga siaruarterniarlugu. No Filter Foundationimi aamma saqqummersitseqqammerput. Erininaaq misilinnissaajaasi assut uanga erinigilereerpara. Feriareeriarutta immaqa misilissavara. Concealer setterniarlugu Maybelline Fit Me Matte and Poreless atussavakka ukua pudderit. Uummaa qaammat sinnerunarpaa pikigamali. Taamatut immiussigamali qaammatit marlorpaa. Taavalu qaammat sinnerpaa imatut pikigamali. Immaqa kiisa puiukannerpara qanoq pikisassanerlugu. Rutiinikkalu immaqa puiorpara. Snapchatikkut aperigama, ColourPopiaasiit atulaassavakka ullumikkut misilittarniaannarlugit. Aperigama sorliit atussanerlugit ukua ataasiakkaannguit imaluunniit una eyeshadow palette. Ukua marluk toqqaramikkit taakkugooq atorlakka ullumikkut. Una aallaqqaasiutiginiarpara, qaamanerpaarpaaq. Qalluma ataatunginnguanut atulaassavara taanna qaamanersaat. Maanga ataatungaanut aamma ilanngutilaarnuassavara. Una aallaqqaasiutigeriarukku una qaamanerpaaq, qaamanerpaat tullia. Cut creaseliornaveersaassaanga naluara kisianni. Eyelinerilernerinnginnama klisterbåndimik maanga nippussinngilanga. Eyelinerilerneriaraangama cut creaseliorniaraangamaluunniit klisterbåndi iluaqusiuttarakku ikiorsiissutigisarakku. Snapchatikkut taavalu Instagramikkut malinnaaffigigussinga. Nalussanngilarsi aammalu takusimassavarsi vandskadernikuusugut tamaani, taava manna immiussisarfiga tavallugu. Børstiutimma børsteholderikka immerlugit imermik kajorujuttuinnarsuarmik maanga qulaatungaaninngaanniit imikuussimagami. Iiga tavaavikkami, taava igalaap saavaniittut ukua saagut allallu piiaqqaarlugit iigaq una pitonni panersertaariaqarlunikku atortulersorlugu sumi pinerpoq maanna assimi maanga ikkussissaanga qanoq isikkoqarsimanersoq. Taanna panersaassuaq peereerpaat iigarooq panereermat. Iiga suli qalipatassaammat uuminnga backgroundiliilaarpunga. Kusanangaarami una aatsaavissuaq misilittara. Assaa blenderuminaa. Kusanaq. Blenderluarpallaalertinnagu aappaa eqqaarallalaassavara. Isikkussaq qanoq ittoq sanassanerlugu eqqarsaatigiutaa. Imaami una atuinnariarukku. Taavalu isima naaffianinngaanniit aallartillunga maanga. Maannakkumugalla ukua blenderluarneri assaa kusanaq atoruminartorujussuupput. 5 minutsiunngilaq immaqa 2 minutsit ukua marluutillugit blenderakkit aajukua ukua blenderluarsimarpalaalereerput. Ajunngeqaat. Eyelinerililaartuaannaavikkaluarama isikkuni tamani ingammik YouTubemi aallarteqqammerlunga atugarinnaarigakku maannakkut misilittaallattaartunga nutaanik eyelineri atornaveersaalaarlugu sanasinnaanissaq. Misilittalaarigakku. Maannakkut una atussavara taarnerpaarpaata tullia. Una Makeup Geekiminngaanneersoq Defined Crease Brush atorlugu. Eqqarsarpunga taarnerpaarpaartai uaniitinniarlugit taava manna sorpiassanngilara. Misilinnikuunnginnakku taamatut NikkieTutorialsitut paja taarnersaat maaniitillugit taava maani qaamanersaa imatut cut creaseiunngikkaluartoq kisianni nalunalaarpoq qanoqqissaaq iliussanerluni kisianni misilissavarput. Naamik una kajortut taartut atugara eqqumiilaarpoq. Una siullerpaaq orangiaasaq qaamanersaata tullianiittoq. Taanna maannakkut atorpara uungalu kajortumut taartumut akulerussuullualaarlugu. Naamik una kajortoq ajuusoq. Cut creaseliorniannginnama tamaana, taava eqqarsartunga immaqa una highlighteri Oframinngaanneersoq atorniarlugu. NikkieTutorialsi taamaattumik sanagaangami qillalaartorujussuaq maanga atortaramiuk ilaatigullu aamma highlighteri. Taava eqqarsarlunga una tulluartorujussuussasoq naluara qanoq issanersoq. Taava NikkieTutorialsi maanga tamaavia atortaramiuk isimi aallartiffianiittoq taamatut. Taava kusanartorujussuusarami isai ammarnerusuusisarami misilikkusuttarlugu ullumikkut taanna iluatsilluinnariarlugu. Kusanaq. Feriami ilissi suniarpisi? Uagut pisassaqaratta. Ai, maannakkut oqarsinnaanngilanga. Taava taanna atuinnarlugu isima aallartiffianiittut highlightiinnissavakka. Isikka taamaakkallarniarluni kiinnannut ingerlaqqeriaruma. Una Beccaminngaanneersoq atussavara. First Light Priming Filter Instant Complexion Refresh. Taanna atussavara. Video sorlermi pinerpoq takutinnikuuara qalipaataa lillaasaavoq. Taava imannak tarnussuulluarnerani ersigunnaartarpoq qalipaataa. Kisianni imatut amimut qillalaartitsilaannguartarluni. Maannakkut amiga panertorujussuugami taanna atussavara. Malunnalaalaarpoq imaarsuaq qillalaartileraa. Pooreqalaartukasiugama uanga maani igappoq T-zoninni. Taakkua anginersaagami T-zoninni poorikka ersarittorujussuusarlutillu. No Poreblem Primer atussavara. Naluippara suli paasilluanngilara qanoq iginerlugu taanna primeri. Suli nalornivunga iluarivinnerlugu imaluunniit akunnavinerlugu. T-zoninnuunerusoq atussavara. Primeri uninngatilaariarlugu aminnut milluartillualaariarlugu Snapchatikkut apersueqqugama taava. Hello. Hi. Ajunngilaq, imiissusunga. Kiisami suu. Alianak. 2000 years later. Kulunnguaq aperivoq eyeshadow palette sorleq nuannarinerpaaneriga sorleq favoritserinneriga. Taava naluippara immaqa Morphekkunninngaanneersut atornersaavakka taakkua akisugatillu blenderuminartorujussuugamik immaqa taakkua toqqarsinnaavakka kisianni nalugallarpara sorleq favoritseriginerlugu. Ajoraluartumik suli favoritsimik ataatsimik taasissaqanngilanga kisianni eqqarsarpunga immiussiniarlunga ataatsimut isigalugit makeupiutinni sorliit qanoq iluarinerpaaginerlugit suullu siunnersuutigisinnaanerlugit. Taanna video ataatsimi eqqarsarpunga immiukkusullugu. Takorusussagussiuk qanoq paasitinniarisinga. Una taarnerulaalaa pigisara misililaarniarpara aasareeriarmat ilimagilaarakku palilaarsimassallunga naluara. Misileriartigu taanna. Nalinginnaasumik ukiuunerani qarsunganerpaaffinni una taarivallaartarakku. Palilaarsimariarama maannakkut ajorpasinngitsorujussuuvoq. Amiga panertorujorujussuugami maannakkut foundationeqartillunga kusanarpallaanngilaq. Aperisoq aappaa takulaarallarlara. Nivikka, filmi uteqattaarsinnaasat suua? Pinnersaat pinngitsoorsinnaanngisat suua? Har du en favoritside af ansigt? Seriaanerusut uteqattaartarpakka. Friends seriat taakkua nuannarinerpaarpaarpaavakka. Qasseriamitami uternikuuakka uigalu taakkua utertuartuuvagut. Maannakkut season 10-miippugut, naagutsiginaasiit uteqqingajalissavagut. Ilumoortumik qatsussassavallaanngilaq Friends. Ataasiinnaq toqqarsinnaanngilara pinnersaat pinngitsoorsinnaanngisara. Concealeri, sinngorsaat bronzerililaannguarlunga, highlighterililaannguarlunga, mascara. Taakkuunerusut immaqa pinngitsoorsinnaanngilakka. Taava kiinnanni favoritsiga assilitissagaangama unarliujuaannarpoq. Una atoqqiinnassavara Colourpop-minngaanneersoq No Filter Concealer. Taavalu concealerilerlugu. Una Keraminngaanneersuuvoq. Sumut qinusarpit, pinnersaatit suut iluarineruigit? Primeri suna pudderminik, bumsinik malunnartitsiunnaartarpa imaluunniit primeri suna iluarineruiuk? Immaqa amerlanertigut Beauty Bay-minngaanneersuupput, maannakkuugallat pisiarinerusartakkakka aammalu Cult Beauty-minngaanneersut. Primerini suli iluarinerpaasanningaasiit nassaanngilanga, maannakkuugallaq una Becca Cosmetics-iminngaanneersoq taavalu una No Problem atornerusarpakka, taakkua Cult Beauty-minngaanneersuupput. Iluarinerpaarpaasannik suli nassaanngilanga, oqaatigereernittut naluippara qanoq una iginerlugu. Iluamik suli malugisinnaalanngilara, poorinnut immiilaartarnersoq arlaatigulluunniit iluaquteqarnersoq foundationilerninnut arlaatigut. Concealeri aamma ajukujuppoq. Isima ataaniittut kusanaatsivataarpai. Kiinnama sinnera setterniarlugu ukua atuinnassavakka. Ukua Coty Airspun Loose Face Powder, taava Naturally Neutral. Isima ataanut concealeri katersuutilinnginnerani settipallalaarallarlara pudderinik qallipallallugu. Linse una alla misilikkipput, taava una qanillisissinnaannginnami linsitaa. Takutikkusuataaraluarpara concealeri qanoq inissisimanersoq. Amiga panertorujorujussooriarmat sapinngisamik pudderinik annikitsunnguamik kiinaga settilaassavara. Isit naammassitinnagit contoureqqaalaassaanga. Una Morphe-minngaanneersoq Bronzo qanoq taasarnerpaat. Taassuma qalipaataata atia Frenemy-mik ateqarpoq. Taava contourissuteqarami aappaa contouri aappaa bronzeri. Assuluna taanna nuannarileqqagiga iluaralugulu. Una takuteqqammerpara highlighterimut una atortuusoq, taanna Bretman Rock-i Morphe-lu suleqatigalugu Babe in Paradise Highlighter Palette-iminngaanneersuuvoq una. Taava iluarileqqagigaana una contourissutigissallugu. Taava annikitsunnguakkaarlugit contourissagama qanoq taasarpaat. Imatut ingerlaannaq annertuumik produktimik tarnussinanga annikitsunnguakkaarlugit contourissaanga una atorlugu. EcoTools-iminngaanneersoq una børste. Taassuminnga contourerfiga blenderluareerpara, naammakkunarpoq. Aamma contourernera annertuallaartinnianngilara. Maannakkut uuminnga bronzerilaassaanga. Taava una Morphe-minngaanneersoq R2 atussavara. Una qalipaat ersarittorujorujussuugami imaluunniit ukua marluk ersarittorujussuugamik annikitsunnguakkaarlugit atugassaapput taakku. Ingerlaannaq annertunaarlugit atugassaanngillat. Colourpop-minngaanneersut aasiit atulaassavakka. Unaana pisiarinikuugakku singorsaat, taanna misililaassavara. Una Morphe Y1 atussavara. Aatsaavissuaq una misililerpara, taava naluara qanoq qalipaateqartiginersoq. Ajunngitsorujussuuvoq. Qalipaataa sakkortuallaarani, ilaqqillattaarneqarsinnaasoq iluaqutittorujussuuvoq. Una Ofra-minngaanneersoq atuinnassavara, isinnut taanna atornikuuara Glazed Donut. Taanna NikkieTutorialsi suleqatigalugu saqqummersitaasimavoq una. Qimeriaasalereerpunga taavalu isima ataaniittut pereerpakka. Una immiussara sivisuallaaqimmat taakkua immiutinngiinnarakkit. Kisianni ukua qimeriaasat atineri allaanerulaarput. Una liimmeq Huda Beautyminngaanneersuugami. Allaninngarnii qimeriaasanut liimmini una kinernerpaagami pigisanni. Taava ersarittorujussuusarami liimmi. Taava taanna ippigusutsitsilaartarami. Maannakkut ukua naggasiutigissavakka, ukuuku arlaat naluleriga sorleq toqqassanerlugu. ColourPopiminngaanneersuupput ukua lipstickit. Pigaakkalu Frenzy, Abby taavalu Bruno Mars. Sorliittoruk. Immaqa una misilinniutigiinnarlugu Ultra Gloss Lip atoriarukku Kathleen Lightsi suleqatigalugu ColourPopi. Taassuma qalipaataata atia Moonchild. Taamaasillungalu una video naammassinialissavara. Paatsiveerusimaarnalaaraluartoq neriuppunga una video nuannarissagissi. Ilumoortumik immiussineq nalulilaarsimagakku qanoq oqalussanerlunga, nalulikujuttarlugu. Una Huda Beautyminngaanneersoq Remastered Rose Gold Eyeshadow Palette pisiarinikuuara. Taava aamma nutaanngitsutaa pigivara uaniippoq. Piumagussi aamma taanna immiussinnaavara imatut affaq una aappaa nutaannginneq. Takuniaannarlugu asuliinnaq qanoq allaassuteqarnersoq immaqa uffa immiussinnaaruttoriga aamma. Makeup Revolutioniminngaanneersunik katersinikuuvunga kiinnanoortunik full face makeupersinnaanissannut katersorujoornikuuvunga aammalu tamakkerpasippakka immiunnissaannut. Paasitinniarisinga sorleq takoqqaarusunnerlusiuk immiukkutsoorumaarpara. Una video tassa naammassinialissavara sivisoortigisoq, neriuppunga killorluarsinnaassallugu imatut sivisuallaartinnagu. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!